Díomh agus fád irais. Ba bháil am leabhar sa bhrúnaí beag inniu faoi Rithim. An nuair a dhear mé isteach go mór ar Rithim ar Cúla4 Ar Scoil, agus inniu támuid go dul siar rúnaí beag dhéanana ed agus an sin ar Rithim í hain a dhéanana. Brean ed a géad nótain seo. Glíonn muid cumán ar an nóta seo, agus mar an nóta seo le bhuaile. Sin casan tú an nóta sin ar feadh le bhuaile, mar sin sé an ghearr. Ach ní minic ectar leis héine. Feictar péide I gcónaí le chéile. Sin le agus le cothrom le na héan. Há nótaí sciobúile na chéile mar seo. Ítach. Agus I ché ceanile glíonn muid crusín ar I gceann seo. Mar an crusín ar feadh buile a bháin. Sin tá nóta seo agus an nóta sin cinálí mar chéile mar an siad méid builí céanna. Buile a bháin mar seo. Agus an ceann deireanach glíonn muid minim ar sin. Agus mar na minim dhá bhuaile. Mar seo. Casan tú nóta ar feadh dhá bhuaile. Mar sin tá nóta seo níos fuide ná nóta seo agus na cín eile. Tá an ceann seo níos goide ná na cín seo ar fad freisin. Inis, tá me bháil am leabhar sa bhrúnaí beag faoi siolaí. Cé bheith siola atá I do anam? Tus mar le mucheansa, agus is féidir mé eibbriúach mar seo. Má chuir mo lámh faoi mo bhéal, agus má bhualann mo smig mo lámh sin siola a bháin. Sheona. Tá dhá siola I mo anam. Sheona. Mar sin tá sé sin díreach cosúil leis an dá nóta seo. Sheona. Ach céirt faoi liam. An bhfuil dhá seo le liam. Liam. Ní dóilm go bhfuil. Mar sin is féidir an ceann seo úsáid le hé liam. Céirt faoi do anam sa mála. Bhain trí las. Nis, tá muid a gcuil á Rithim hain a dhéanana as na nótaí seo. Agus nuair atá pátrún Rithim ein, glíonn muid as tinátó ar sin, agus is focail ón idáil é sin. Agus tá muid a gcuil á Rithim hain a dhéanana as túb seo. Ag léamh. Nis, an ceann seo, tá péide acab sin am, agus é sin, minim. Le, agus péide bhuail. Nis, mar sin buile a bháin, agus tá sé gail na Rithimí sin a bhfuil amachtaí inis. Ach, tá muid a gail anam nochaí a chur leis na nótaí seo. Tá dhá sheola ag mo anam, mar sin chur mé Sheona an sin. Bhfuil anam eile le dhá sheola aige. Cé fé Mháille? Chur muid Mháille an sin. Agus anam fada an sin. An gluisin tú cinál gúil sé I gimocht ar feadh tréimhse ach nílach siola a bháin aige. Seán beidh? Nach nádaíonn sé sin go sé sin cinálín fada. Seán. Ban mas trí leis sin. Sheona Mháille Seán. Ríist? Sheona Mháille Seán. Muid an sin a bhfuil amach? Sheona Mháille Seán. Sheona Mháille Seán. Ban trí leis sin sa mála, cur de anam le nóta ceol, agus is féidir le do Rithim hain a dhéanana amach as tú. Agus sin an ceacht ceol weimse inniu, go dtí chéidir eile, slán!